Welcome to back my channel. Oke teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu. Ketemu lagi dengan saya Imam Putra, calon apoteker Banten. Sebelum masuk videonya, saya anjurkan teman-teman untuk like, comment, and subscribe. Oke, selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman semua, khususnya mahasiswa farmasi, mahasiswa S1 farmasi Salsabila Serang. Saya perkenalkan, nama saya Imam Punah Hakim. Di sini saya akan coba untuk melakukan tutorial konseling atau PIO, pelayanan informasi obat. Oke teman-teman, sebelum nonton videonya, saya anjurkan teman-teman untuk like, comment, and subscribe. Halo teman-teman semua, jangan lupa tonton videonya sampai selesai ya. Soalnya aku mau konseling sama calon apoteker ganteng. Oke, jangan lupa di komen, like, and subscribe. Oke teman-teman, sampai jumpa. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu, selamat datang di apotik kami, Apotik Imam Putra. Dan kebetulan saya sendiri sebagai apoteker di sini. Ada yang bisa saya bantu Ibu? Aduh, Waalaikumsalam Pak. Ini loh Pak, saya udah 3 hari belakangan ini sering batuknya berdahak juga. Aduh, pokoknya gak nyaman aja saya beraktivitas juga Pak. Soalnya kayak gatal gitu tenggorokannya Pak ya. Apalagi kalau udah makan goreng-gorengan. Aduh Pak, kira-kira obat yang cocok buat saya apa ya Pak? Oh begitu permasalahannya Bu. Baik Bu, saya ambilkan obatnya sebentar ya Bu. Nah ini Bu, kebetulan di apotek kami tersedia obat batuk. Nah di sini ada OBH ya Bu, obat batuk herbal. Nah ini Bu, bisa Ibu lihat sendiri di sini obatnya obat sirup ya Bu, obat sirup untuk obat batuk berdahak. Dapat meredakan batuk berdahak dan dapat membantu meredakan tenggorokan. Kalau boleh tahu Pak, diminumnya berapa kali sehari ya Pak? Nah untuk pemakaian obat ini Bu, Ibu bisa minum obat ini 3 kali sehari ya Bu. Jadi setelah makan, setelah sarapan pagi, setelah makan siang, dan setelah makan malam. Atau sebelum tidur Ibu bisa meminum obat ini. Kira-kira Pak, ada nggak ya efek samping dari obatnya? Nah kalau sudah minum obat ini Ibu mengalami pusing atau mual atau susah buang air besar, Ibu nggak usah khawatir ya Bu. Itu cuma sesaat doang kok, karena itu sudah termasuk efek samping dari obat ini Bu. Nah jadi sebaiknya setelah minum obat, Ibu banyakin beristirahat. Jangan dulu banyak beraktivitas, apalagi memakai kendaraan Bu, itu sangat tidak dianjurkan. Kalau boleh tahu Pak, harga obatnya berapa ya Pak? Nah ini Bu, harga obatnya 20.000. Jadi Ibu bisa tebus obat ini nanti di bagian kasir ya Bu. Ini obatnya saya serahkan sama Ibu. Silahkan Ibu bayar di kasir. Dan semoga lekas sembuh ya Bu. Kalau terjadi apa-apa, Ibu bisa kembali lagi ke sini dan berkonsultasi dengan saya, apoteker Imam Putra. Baik Bu, semoga lekas sembuh. Diminum obatnya 3 kali sehari. Jangan lupa setelah makan dan disunahkan minum obat obatnya duduk dan membacakan basmalah. Setelah minum obat, baca alhamdulillah. Semoga lekas sembuh. Ini obatnya buat Ibu. Ibu bisa bayar di bagian kasir sebelah sana. Oke Pak, terima kasih atas konselingnya. Semoga obatnya manjur ya Pak.
Assalamualaikum. Semoga lekas sembuh ya Bu. Ya Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu tadi teman-teman videonya. Semoga bisa memotivasi teman-teman yang lain. Semoga ada manfaatnya. Dan jangan bosan untuk menyaksikan video-video selanjutnya. Tunggu di channel Imam Putra Calon Apoteker Ganteng. Oke. Nah, semoga sehat selalu. Close of the door. Oke, bila topik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punya cinta mati, jaga mata, jaga hati. Jangan cari lain lagi. Sumpah, sapu cinta untuk kau. Satumu sampai kau pulang. Jangan dengar yang dorang bilang. Sumpah, hanya kau yang salah.